Fundació Cristal, Serviço Ramon Tocó Telcomcel, facilita SIM card gratuïta a estudiants i institut superior a Cristal. I a quinta setmana, companyia Telcomcel ofereix SIM card gratuïta a estudiants de Font i Cristal, on estudiants s'hi reben l'accés a internet, no free call entre estudiants i estudiants de SIM card Telcomcel. Presidente Executivo Fundação Cristal Agostino dos Santos Gonçalves Sateten, agradece a Batel Comcel, que faz uma simcar gratuita para estudantes de Cira, que acesso à internet, no Cristal se continua a cooperar com o Hotel Comcel e a Futuro. Ami, agradece a Batel comsel, eh, e a Timor-Leste, que faz eh, uma simcar no pulsa, né? gratuita para estudantes de Cira. Uh, ba Instituto Superior Cristal, ba Siranêbe semestre 1, um, foi em Tamanê, nósmos né? ba ensino secundário geral Siranêbe já primeiro ano e já o noé né, mas a Siranê e hoje mos visita comissário telecomunições Indonésia, né, siramos em Jakarta, né, em Bali, nébe mais e mais mos visita Cristal, também durante ne? a minha cooperação nebe dia né, ne? ba internet, ba bate-né a minha cooperação Sira e e se si ajuda a nessa comunidade a escola, né, bem, às vezes for, né, se é barato. E a mim contente também o irmão si nessa modem, né, ne, a mim nesse superior cristal, as tu docente Sira é bele usa, né, para bele, né, usa ba internet, né, ba wacer né, né, ba magrese ba sira. E a uno ainda nem ba futuro a mim cooperar sira, se si usa muito cosira, né, dia glutan, ba estudante sira né eh bel ajuda anesam folafolamos eh, eh anesa historiansia eta osan eh 25 dollars eh? ne con siru usa sim card telcom cell. Ia vatin hanesan si hotel comsel Benedicto Sardianto prio hateten durante ne telcom cell ko pera ho funda san cristal atu suporta est durante sirre bela aprende lingo o in oin liu husi asesu internet no mos komunikava malu ho gratuita. Sebagai mitra strategis tentunya kita berterima kasih Dan beranjang sana untuk memberikan support, bantuan, dan sinergitas antar korporasi. Dalam hal ini, Telkomsel ingin jadi bagian penting dari kerjasama ini, sehingga dalam kesempatan ini, komisaris dan direksi dari Telkomsel Internasional memberikan bantuan perangkat pembelajaran berupa uh, tablet, uh, smart tablet untuk komunikasi, kemudian uh, ada. Akses internet uh, berupa perangkat-perangkat piranti router dan WiFi, dan juga kita memberikan uh, tools perangkat aplikasi berupa tools aplikasi pembelajaran untuk anak-anak belajar bahasa. Uh, luar ya. Jadi bisa dipakai untuk belajar bahasa, baik bahasa Tetun, bahasa Inggris, dan lain sebagainya. Semoga ini bermanfaat dan menjadi perekat uh, kerjasama antara uh, Telkomsel Timur Leste dengan Kristal Foundation. Alen de Fahesim estudante Sira, ekipa Telkomsel Mos, halo visita ba Fundação Kristal, novo apoio tablet rua ba Kristal, inklui modem gratuitenen.